Nanglitum Karbi atimo lor chuti pu arjulonglo ma? Karjulong atum tame neli kechokche nangpaken noi lapen karjulongle atum tame laso video kelang abang pajurik tha. Lor chuti ke inut Karbi anokbe lo lapen alangli itum Karbi Anglong nangke amahang nangkethek nangkhache ke itum Karbi aphan nangpejok aphansi halaso ahut nangkehache. Halaso ahut Karbi atum recho avelang. Lor chuti amahang nangkethek ke. Laso itum Karbi angbong recho kavedet ajoine Karbi atum penang kesung pholo, Chomang lapen Janta recho atum arideng itum penang kesung chechak nanglo. Seta lason ahut lor chuti amahang nangtheklo lapen inut anokbe nangmanlo. Lor chuti ke nokbe putame kangtang kangsak varet kali. Seta ilitum jongjung ason, itum sangkur asonsi kosonpo abang arpum lapen kethe keding ta itum ason alangli ke. Seta isi alangli kopilo pute dak nokbe mate monit kaphereri ke alangli se thepik. Hala itum Kungfu hase along kelang Chinese arloso le ase kethe pen parem lap titi ason, hem anta vut phuphu det ase pen pangjar lap asonsi lor chuti ta lasonsi ase thepik. Inglong krehini pen name ase arjulong lor chuti ase ke. Halaso ahut Chomang atum pen Karbi atum penang areng solo, ron dolo, thi ta thilo. Amatsi arnisi arni Karbi atum chingvailo, lapu ron vangver chokchelo pu, non ta la Janta atum, Janta recho atum ron nangtoipo Karbi arong. Kopisi klempo ma pu manghu mangramlo. Seta lor chuti abang pulo. Lapu kalilo, neli bidi nangthanpo pu, nanglitum Janta pur damnoi. Aro Janta recho atum aphan than damnoi. Je Karbi atum noi recho dolo, lapen ron abangke chingthur nangnelo. Ta netum recho dolo, lasi ron abang chingthur noi, nangtum lapu ron kangthur ve chokchelo. Kalite mo itum anso sese siksakpo pu than damnoi pulo. Son thakthak kethan ateng, lor chuti kethan ateng pen la Karbi arat atum Janta pur damlo. Lapen than damlo hadak recho, Janta recho aphan. Je netum ta recho dolo, nonke ron chingthur nangnelo. Netum ta kangtang kangsak amonit dolo pu. Seta Janta recho kroikredet laso ahut. Amatsi kopulang nangchevang ruplo lapen laso ahut Janta recho aning keter, aning keheno ateng pen Karbi arong ron nangtoilo. Lapen laso ahut pilo latum Karbi atum keklem ke chek arje arje pangdursi achilun vatpong vatponglo. Kaipho chek thengpi lahai de achilun si kevat. Lapen isi keklem dolang, rong isi ahi pangrumsi hi ta bui duplo. Laso ahut hi do-an bui duplo, rong isi ahi pangrumsi. Anke Janta recho atum ron vanglo. Amat kevang pen tovar soding arvi ar-e theklonglo je hi abui le kethe. Nopak pen kevan ke chek arje arje ho achilun. Lason ahut kopa monit koson arecho ma pusi, komat nokbe ma pusi latum mathalo. Lason kacheton chit ahut Janta recho abang ho inglong krehini pen ase kethe pen hang serserlo, amatsi Janta asor atum aphan papherelo. Janta asor pilo puke, ai, la Karbi arecho ke thepik thepik itum anso se, lasi itum chiru rup nangpo amatsi kapjuilo. Hadak latum Janta atum matha ke, amonit thepik, anokbe thepik pon lasi ahi ta dopiklo, lasi nopak pen atovar chesapha mane kachepangthai ke chek arje arje si kevatlo, thepik khangjang pu, latum chiru rup ma Janta recho aphan than damlo. Karbi nokbe ke thepik. Itum ke cher achar ta chephonde amat latum dam ruplo lapen ron avedetlo. Lason thakthaksi lor chuti halaso ahut Karbi atum aphan penang kesung pen pejoklo lapen Karbi atum nokbe si hoklo. Lalo lor chuti atemo. Nanglitum theklang bre nangthan tha. Neli kachini ateng pute lason. Kardom.